Twarabonye kandi abantu basigura yuko ko uwigenga kumuha ijwi ari ukuritakaza, yuko ataco ryoba rimaze. Abo bantu nibaza yuko batatahuye neza ko Uburundi aho bugeze, nuko kimwe mu bintu bigaragaza demokarasi ari uko Umurundi wese agira uburenganzira bwo guhitamwo ivyo ashaka. Ntibisaba yuko umuntu arinda gutsinda, ariko igihambaye nuko aba yatoye uko avyumva mu mutima. Rero kuri abo bose bariko baracika intege bumva ngo gutora uwigenga no gutakaza amajwi, sinibaza ko ivyo ari vyo. Ego, naho amategeko asa n'ayatunanije akadusaba 40%, twebwe twari two twitoza twifuza kuronka 100%. Rero wifuza kuronka 100%, 40% si kidashoboka. Turizeye neza yuko ba Barundi b'abigenga benshi twabonye, turazi neza yuko ayo 40% tuzoyaronka tukanayarenza, kubera ko abigenga twabonye atari bake muri kino gihugu. Nico gituma rero gutora uwigenga si ugutakaza ijwi, kudatora niko gutakaza ijwi, gutora utemera niko gutakaza ijwi.